Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani wali akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija Yenda panji Nanga ngani zonyadi sasi kulijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nanga hata mzile diyo kukulijani Oh kulinji Tikudalila inu Kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani wali akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe Program ya kulinji lero pa 12 May 2025 zinalanga ndine Vayana Chunga ndipo programu hii makufika ni lolemba la chiwiri komanso la chitatu mstudio muno ndimakhala ndi mzanga lero ndili ndi Innocent Mphongolo. Innocent wadzuka bwanji? Ndadzuka kaiwe Vayana. Inenso ndadzuka bwino zikomo. Lero mwapadera tufuna tikambirane nkhani ya azimayi maka pamene tukambira za zisankho zimene zikubwera pa 16 September 2025 kumbuyoku anthu akhala akukamba komanso mabungwe kulimbikisa kuti azimayi azitengapo gawo komanso tizapasa mwayi osogolera nawo maka ku nyumba ya malamulo ndi maudindo osiyanasiyana ngati makansala ngakhale president amene koma mbiri yathu ikuonesabe kunena kuti ngati dziko mwina anthu ena sanakonzeke kapena sitilo okonzeka kuti tathandize azimayi kuwavomereza kuti atengepo gawo ndi azimayiwa lero tili nawo chifukwa akukumana ndi zokhoma mzipani ngati ma independent ena ndi ma MP kale atifotokozera zimene akumana nazo mu zaka 6 zimene akhala akutumikira dzikoli ndipo program ya lero ikubwera ndi chithandizo chochokera kwa mabungwe ya Oxfam ndi OREC komanso Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy of Iceland koma amenewa akhale akuthandiza maprogram osiyanasiyana pa Wireless New York Times komanso yakanema ndi cholinga chonena kuti Malawi akonzekere pamene tikupita kuchisankho pochitapo mpatimva uthenga wawo koma ndiperekekaye moni kwa iwe Innocent kuti wadzuka bwanji komanso nkhani imeneyi umaimva motani? Ndine ndadzuka bwino. Nkhani imeneyi ndi nkhani imene mwina takhala tikuyesetsa kapena takhala kuyikamba kwambiri kuti tione amayi ochuluka akutenga nawo gawo mu nkhani imeneyi yokhudza ndale maudindo osiyanasiyana. Kunena poyambirira tinena kuti pakadali pano dziko la Malawi pamene parliament inayenda aphungu 193 aphungu amene anali amayi anali between 40 and 44 ameneyo ndi chiwerengero cha aphungu amene anali amayi kusonyeza kuti mwina it's around chama 20% parliament yose 20% ukhala kuti ndi amayi about 40 tikayang'ananso mwina kunkhani ya makansala ikuonekanso kuti makansala ndi 15% yokha ya makansala about 400 yakuti amayi amene ali makansala achiwerengo chawo chochepa kwambiri saufikanso amayi 100 zimene zikuonetsa kuti pali nkhani yayikulu yokhudza amayi maudindo autsogoleri. Tikamawerenga mwina ndi mwina amanena kuti
timafuna amayi about mwina at least 30% ikhale kaya poyambira kumapita uko even 50-50 ndi zimene timayang'ana komano timayang'ana 50-50 komano pakadali pano tikuoneka kuti tili musi kwambiri makamaka kunkhani za ndale ndiye pakatipa pakuchitika ma primaries kuona so zimene zikuchitika ma primaries zikuoneka kuti be amayi mwina kukhala kovuta kuli chisankho chomwe chikubwera papachiso tikhale ndi amayi ochulukirapo ku nyumba ya malamulo ingakhale nso makansala ndiye pali ndithu vuto kapena pali kusayenda bwino kwina kwake kumene mdziko muno kulipo makamaka pa nkhani owadalira amayi kuti akhoza kukhala maudindo osiyanasiyana koma wayana chodabwitsa nchonena kuti kumalawi kuno tikamakambano mwina nkhani zokhudza kusamala pakhomo kaya kusamala pamudzi kusamala chani zimene zono timayang'ana amayi zimenezo amatha kuzipanga bwinobwino kodi chovuta nchani kuwakhulupiriranso kuti apange zinazi pamene pamakhala ankhani wayamba bwino Innocent Programu iyi ndi maganizo a anthu amene alankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe athandiza kuti programu iyi iwulutsidwe. Programu iyi akupatsirani ndi mabungwe a Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Zomwe zanenedwa mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu amene tikutero ndithu kuti programu iyi akutithandizira ndi mabungwe amenewo. Lero mpulogalamu iyi sitili tokha Innocent. Lero mpulogalamu iyi tili ndi olemekezeka MP aku Mwanza West amene ndi Mayi Joyce Chisulo komanso iwowa ndi Deputy Minister of Local Government Unity and Culture. Tilinso ndi Mayi Luce Mauluka amene ali ndi chidwi chofuna kuyimirira ngati MP come 16 September 2025. Nawonso tikhale nawo mpulogalamu muno. Tilinso ndi kaswiri pa nkhani ya zandale Ernest Tindwa iwowa timakhala nawo nthawi zambiri komanso lero avomera kuti tikhale limodzi. Koma bwanji tiyambe ndi kupereka moni kwa alendo athu. Ndiyambe ndi Honorable Joyce Chisulo. Kodi mukundimva Honorable? Tikukumva ndithu bwana. Chabwino. Yayi olemekezeka mukhale ino. Kumenekonso Luce Mauluka mukundimva? Ene ndikuva ni bwino kwambiri Mr. Chunga. Chabwino ayi zikomo kwambiri nkhani ili pano ndi yaino. Koma tiyambe ndinu MP Joyce Chisulo komanso amene muli Deputy Minister. Mwakhala MP kwa zaka zingapo ndithu. Tinganene kuti anthu ena amakhala ndi funso lomanena kuti kodi azimayi have they delivered? Tikuwavotera fe choti ndi azimayi kapena we have a success story to tell kuti anthu watu samangwaderera they have delivered on the ground ndipo tilizifuka zokwanira ngati dziko kuti tapase mwayi kuti apitirize kuthandiza kusogolera dziko lino maudindo osiyanasiyana ndale. Zikomo kwambiri fusa wabuna kwambiri idayo mukandifusa kuti kodi azimayi akwadilisa zimene kwayikira maudindo ndinena kuti azimayi given a chance amakwanilitsa ndipo akwanilitsa zimene awayikira maudindo. Koma chimene chimativuta kwambiri ngati kumalawi mwina ndikantemako kuti kutengera chikhalidwe chathu mzimayibe timamutenga ngati ndi munthu wapansi, ndi munthu amene sakuyenera kutenga chiudindo chachikulu, ndi munthu amene kwake kumangoyenera kukhala kitchen azirerana. Ndi mmene timaganizira chacho yacho. Komano kuti mzimayi wapata deliver ndikupatsani chitsanzo azimayi angapo amene enero ndimaona kuti in their own right apangadeliver. Oyamba mbiri ya Malawi kusabe ndi speaker wamkazi Mayi Hawa Catherine Korani Hawa. Kwaineyo kuti mundifusi kwaineso nthawi imeneyo kadinali na fact chair mzimayi komanso ku parliament tili ndi mzimayi titero amene sali chair mpaka na pano wa budget Honorable Gladys Sandi. Mutati myang'ane mmene apangira reform fund ineyo ndimena kuti chairs deliver in terms of mmene wayendetsera committee ya budget. Ineno ndikunena ngati phungo sati nduna mukayang'ananso ku parliament tikayang'ana kutanamaona tiba mutati muti investere mmene timayankhulira aphungu tikakupana papola pathu muona kuti pali zambiri zimene zachitika ku parliament muna even kusintha parliament kuti yambogwiritsa ntchito zinthu zachizuku pogwitsa kupambirana nyumba ya malamulo mabiliyoni amene tadusisa chati
zomwe neyo ndikuona kuti mundihoste kuti azimayi angakwanisa kapena akwanisa akwanisa mukayang'ananso apo pala azimayi kumayo kuno amene anagwira maudindo osiyana mbomama amene kumbali yawo ine ndimaona kuti zikuyenda. Tili ndi azimayi monga ombudsman Grace Malera, tili ndi akufiya azimayi amene ali maudindo awo ndipo zinthuzo kwa ineyo ndimaona kuti zikuyenda kutanthauza kuti azimayi kwapasa mwayi atsakukwanisa. Tili ndi majaji ena azimayiso tikaonanso even pena umaona kuti bonga walemekezeka achinazione mtaba mukamaona zimene akupanga machitakuona kuti kumayi azimayi zikuyenda. So azimayi tidati ifeyo tapasidwa ndi mwayi okuti oyenerera kutengera ngakhale malamulo kayanza 50-50 kaya zijati mati 40-60 tikayang'ana gender act kuti mutenge ku 40% ya azimayi muona kuti zikuyenda ndithu. So in short azimayi akwanisa ola muyang'ane ma MP achikazi ineyo ndimaona ndimayenda kwambiri anti panopa tifaimina choti ndinachita mwayi kukhala kuti chisomo chinatigwera kukhala deputy minister of government ndaenda maconstituency ambiri kumayi kuno mukayang'ana maconstituency amene azimayi alimo zikumalita kuonesa komatu azimayiwa akuyesesa penanso kumadangwa kuti kodi nonde zimavuta pati kuti mutikhulupirire kwambiri kuti kupalamenti kuita 50% kupita azimayi chifukwa zikumaoneka ndithu kuti azimayi akanga mupita kaya ndikuchola kuti amukapeza kulana visa ayesesa mbali yawo mubwere kuno kuchinji mwapeza achinayecho zuru ayesesa mbali yawo ndipo MP ambiri ena amene achita bwino muona kuti mukapita kuchikwawo simupeza kulaku zendos mumasakuona ziti kukwapanga ichapanga nthawi yawo zatuka izizi. So ineyo ndikuona kuti azimayi ayesetsa koma kuti kacha yathu kapena kuti chikhedo chathu mwina besi tinafike potsimikizira mtima kuti munthu wamkazi akhozochita china chachikulu kuposa mmene tikuganizira but generally ineyo ndimakhulupirira kuti azimayi achita bwino ndipo akanachita bwino maudindo amene apasidwa osiyana-siyana mwachikule mwina ndimene chonse. Amenewo ndi maganizo anu ndipo tiyamikire kuti mwatiyankha motero komanso muli ndi zitsanzo zingapo zogwirika zimene mwapereka mukuonesanso kuti muli ndi ubale wabwino ndi other female MPs ifika mwawatchula ndi madera awo ndi zimene akupanga. Koma ndifuna ndimve from an independent voice from a male representative in the program. Ernest Tindo achoyamba ndikupaseni moni kuti mwadzuka bwanji. Ndadzuka bwino bayana ka mwadzuka bwanji tipereke moni kwa omvera onse. Ayi ine komanso anzanga onsewa tadzuka bwino ndithu. Inuyo ngati kaswiri pa nkhani za ndale mukuona kuti zimene ayankhula Honorable Joyce Chisulo ndi mmene anthu amaganizira on the ground zikugwirizana? Does the public look at our female MPs and politicians to have delivered in the last 6 years or not? Bayana kuti tinene kuti aphungu athu achizimayi akwanirisa kapendesa nakwanirise tinama chifukwa data imene yoyo tilibe data imene tilibe pakufunika kafukufuku honorable achulapo azimayi omwe achita bwino mu madera awo koma data imene yo tilibe ndi pakhala povuta komano tinene ichi kunena kuti palibe kusiyana pakati pa vamuna ndi vakazi kagwiridwe ntchito palibe kaya ndi pandale kaya ndi makampani kani pati palibe azimayi vamuna onse ndi anthu amapita ku masukulu ofanana zonse amaphunzira limodzi nde kuthekera kuti kumatengera kuti uyu mzimayi kapena ndi mwamuna ayi ndithu mmene anenera onla kupata azimayi ena amachita bwino kwambiri ku Tanzania uko panopa president ndi wachizimayi zinthu zikuyenda kumene poko ndeno sizitengera kuti uyu ni mzimayi kapena ndi wamuna kuti akwanirise ntchitoyo ayi zimatengera kuthekera kwake komano funso lipitiza kuti nakanchifukwa chani ndi azimayi ochepa mu maudindo osiyana-siyana kuphatikizapo ku nyumba ya malamulo ngakhale ku council ngakhale ku cabinet chifukwa chani ndi azimayi ochepa pamene kuthekera nawonso amatha pali zifukwa zambiri zomwe makafukufuku afukula zina ndi zimene anena honorable olemekezeka chikhalidwe chathu chifukwa cha chikhalidwe chathu azimayi amakhala amapinjika kwambiri ntchito zapagumo pamene anyamata akuwerenga ndeti timapita ku masukulu muona kuti ambiri amene amakhala maphunziro abwino amakhala lamuna kusiyana ndi akazi ndi azimayi amakhala kuti akupanikizika kuyambira ali ang'ono
manambala opita ku sukulu amene amachita bwino ndi vamuna chifanyona kuti iwo ntchito za pakomo siziwakuza ndiye munthu wamtsikana apite ku sukulu kenango azagwirira pakomo pamene mnyamata ali free pete kumuona kuti anyamata ambiri amachita bwino siyana ndi asikana ndiye nambala ya azimayi mukati muone amene alembesa kuti azapikisana nawo ndiyo chepa ndigale kudepa chiyambi ndiyo chepa ndigale amene akupikisana nawo ndiye zisango zikamazachitika azakhalanso ochepa ngesikweni chachotero chikulu kuwakhulupirira kapena hayi kobano system yathu ndimene ilili azimayi ndiochepa ngakhale makobiri kupeza makobiri azimayi amagwira ntchito zapakomo pamene vamuna amagwira ntchito zozithandiza amapeza makobiri mukudziwa inuyo kuti pakadali panopo ndale ni makobiri wopanda makobiri ngati athidwa sungatike nawo ndale ndi azimayi amene ali makobiri ndiochepanso makobiri ambiri ali ndi awo ndi vamuna ndeno manambala azimayi akuchepabe ndechikhalidwe chuma zonse zipangisa kuti namba ya azimayi omwe angakhale ndi kuthekera ndiochepa chifukwa ntchito zimene tikunena zokufika kuti ukapite kusukulu ndiye namba yopita yazi azimayi opita kusukulu ndiochepa bwino limene lolo ndeno zimene tingachite kuti ya mwina musanafike kuti what can we do tikambe mwina kumeneko chakumapeto kwa programu komapo mwayiyamba bwino ndithu tiyangane malamulo athu oyendetsera zisankho ya ndimanena atindwa ndimanena kuti kumene kutifikako kuma solutions tifikako tifikako ndimafuna kuti ndilowese mayi Luce Mauluka amene iwowa akuyimirira iwo ndi aspirant MP aye koma akufunisisa atakhala MP ndiye tifuna timve kuti kodi mavuto amene akukumana nawo ndi otani first hand from the horse's mouth kuti iwo fika ena amangokamba koma awa afuna akambe ndithu za zinthu zimene mzimayi akukumana nazo on the ground makamaka pamene ndi chidwi chofuna kuyimira ngati MP. Mayi Luce Mauluka tikumbuseni kaye poyamba kuti paja mufuna kuyimira kuti komanso kachiwiri mavuto amene mmakumana nawo on the ground ndi otani. Alright, ine ndikulimira ku Ncheubwanje, formerly known as Ncheubwanje North. And ere amene indere yayikulu kwambiri and ineyo talking of mavuto amene azimayi amakumana nawo panopa I'm going to stand as an independent not by choice koma 2019 ndinayima ine ndikuze nashunga kuti ineyo I have first hand information ya tikanena kuti azimayi amaponderezedwa kodi zimatani chinthu choyamba chimene ndimaona ndipo ndikuchiona mpaka panopo and the reason why I haven't even tried at all this time is because I don't want to waste my resources that I have. Toyamba anakala kitu kuti if azima sisi makanindira mazochito kuoneka mtu wake kwenye already. Kasi wiri nchokuti muntu kupita kuma primary umayenera kuti pa ground ukugwira ntchito yochuluka kusiyana ndi ma independence amene amangochoka ndikukangochita support kuma generation. Zifangu umayenera kuti uike ma areas together ukaika ma areas together umayenera kuti use ma resources zako kwa ujeka anthu aja kuwalisa kumene kuja kutani. 2019 I did all that. And chipani chimene leo ndimayimira nthawi imene yoyo ndimafuna imira nthawi imene yoyo chinachati chinyokera ku opposition ndichipani chati mpaka leo ndimachikonda koma siningayimire chifukwa chani chimene ndakumana nazo kumene koko ndimaona from the ground sizodasinthike nthawi ya ma-primaries I personally experiencing nkhaza zazikulu anthu takozama and you know ma areas ajamakhala kuti nonse mukwatiwa you got the areas zokuti izi zinthu zimene zidzavoti pa ma-primaries amazisinga zimene zithi I will tell you what the problem is. The problem is the fact that azimayi even from the grassroots akayamba kuika azimayi maudindo several examples. Mayi Mauluka, just a second. Mayi Mauluka, tipemphe nawo magest athu kuti mulipo ena amene mwayika pa loudspeaker phone yanu mwina mutachosa pa loudspeaker front imene kupangisa feedback kuti tizimva maphokoso enawo tingopempha nawo. Mayi Luce Mauluka, pitirizani kufotokoza za mavuto amene munakumana nawo. Thank you. Choyamba chimene chili vuto kudera kuti ma-primaries azisokonekera ndizokuti kumadera kuja kuli makomiti amene ali kumadera kuja ali ndi maudindo, for example Nzibambo chair, secretary chair, treasurer chair. Azimayi poyambira akuti Nzimayi yu ndi chair wa azimayi wakumapule ofi akayamba kungoyambira pamene popo the ground is already not well leveled. Why?
kumene kujaga makhala pasi kumapanga ma decisions nzimayi mukangomva kuti kumudzi committee nzimayi ndiwo tsogolera kuvina dziwani kuti mwina kulemba sosa kudziwa. So as a result olo kapenda mwina ka school nkapang'ono as a result ine nakakha ku committee kuja amakhala kuti already nzimayi waponderezedwa apai nzimayi wokuthekerani kuthekerani nako but akakuona mwina anafika form 4 koma akakuona kumudzi kuja ndi mmene amapangira zinthu zawo amonora nzimayi nandi with the Bible calling us weaker vessels ala nzimayi titomwika kutsogolo chimene chija chunga ndivuto kale before we can even talk of anything before we can even get to Tikulama primaries pamene mukufika kuma primaries akangofuna kuti nzibambo akhale kutsogolo ngati in my case they already had akuti youth director amene anaenda we are that amafuna kuti amene yenda amene akhale ndikuzeni kuti achunga no matter what we did with my boys timalandidwa anthu amavulidwa zolembedwa Luse Mauluka amatotsedwa mabachi amene avala kuti landa maflagi kuti pangira deflate magari moto tsiku la maprimaries sirina take why ankafuna munthu wawo no matter what we did maprimaries sana take ndipo anangotenga munthu amene ankamufuna iwo nzibambo ndikumuyika kutsogolo ndipo I can tell you here ndiumbona okwanira kuti lecture naku chipani changa chimene chocho regional chair amene anali kumpando wa kumutu anachito kuchikazikitsira kuti nzimayi sadzadusa kuno not when I'm there ndipo anthu samanena mobisa iyayi ndipo azimayi lecture machito dziwina tinaisa chipani chichi regional chair watu alibe naye kupfenchito ndipo palibe nzimayi amene da we empowering azimayi amene anali kale parliament ota akuchita bwino. So let me tell you khaza zama primaries zinali khaza zokuti even your life can be threatened chifukwa apa mpakuti nthawi itilibe koma panali zinthu zina ndi maripoti ene kuti anafika mpaka na ku polisi chifukwa chokuti anthu sakufuna nzimayi kuti ayime azimayi ambiri tikuyima ngati ma independence not because we want no I love my chipani chimene ndikanayimira chikoma I just know kungoti ndiyimire chipani neyo I'm already ndaluza kale siziteka solo kwafika kwa primary ko as a result ndingokhala kuti ndaunonga ma resources anga I'm not able to even scale through. So as a result here I am kuima ngati independent kuti ndikawina pa independent ndiwine nkamadza gwira zintchito zozidzaoneka kutsogolo chinthu chachiwiri kumakhala kufunitsitsa kwapanga save anthu kumene kucha ndipo chinthu chachitatu umafuna mtendere wako koma azimayi already atindwa anena kale tiri kale povuta chifukwa choti tikangotero tayamba kale pa wrong foot chifukwa kupanga zisankho achunga muli apo ndikodula kudaonongeka ku ground anthu samafuna kuti udziba sungapange campaign yopanda ndalama zonse zijaya kunena kuti ayi atosaperezabo zimene zijandiza mabuku on the ground sungapita umene kuja umakanena kuti malamulo akuti sopatseni kani akuna iwe usakupatsa kanthu ena akupatsa ndikufuna ndikuze na shuga handouts and ndikuze na shuga we are already on the wrong footing as women ngati my independence because asinzatothanali zipani awathandiza timatisheti awathandiza tinsalo awapatsako ya mayunits awathandiza transport ife pamenepo tikuyambirapo kuti we are already struggling. So I already know pamene ndikuyankhula panopo kuti ndipo tawerenga zambiri mene azimayi apangidwa trade I know how it feels ndi zimene amapanga ndikupasaniso ni mwaiwina mwayamba bwino mwaisegula bwino I think anthu takhala ndi chithunzithunzi chabwino chonena kuti azimayi akukumana ndi zotani ndimaona Innocent Mphongolo umafuna kuyikirako ndimanga amphongolo asanayikire mungandilole ningotseka motero kuti ananena amayi anzanga olemekezeka chitsulo ndizoona zeni zimene zili pa ground kuti kumene kumakhala azimayi kumakhala kenaka tinali ndi Elizabeth Aivira next door with her mangochi yogundana ni cheo that woman even this day 10 years 15 years later after she's buried people talk of what Eliza did anthu amaloza chimene Elizabeth ndipo ankolayana ndikuzeni kuti asanatenga mphongolo kumalawi kunoko tukuyenera kutenga ka direction kena chifukwa chokuti anayankhira chitsulo women can perform aziphunzitsa amene akuphunzitsa inu ndi ine science mathematics anali azimayi kuti akagwira choko ndikuphunzitsa iniye ndikupukusa mutu those women amene ndi azimayi okuti they are winning komanso pandalama pathu bwanji akolayana pali Rose chiwama ndi kale zimene zimayi amene anakwira ntchito so izoti she was a performer komanso timavoti nthawi kamuzi 49% of women were in parliament we have simply retrogressed today ndimeka pamene chabwino Innocent Mphongolo
ndimafunira kuti amauluka atitsegulira mwina mbali zina zokhudza nkhani imeneyi. Mwina timayang'ana kwambiri mwina ngati kuti azimayi alibe interest kapena iyayi azimayi alibe ndalama zokha, komanso zikuoneka ngati pa ground sipamapanga favor azimayi. Apart from za ndalamazo ndi interest, zikuoneka ngati pa ground sipamapanga favor azimayi. The way mwina we conduct ma primary elections, mwina anthu aime panzere kapena iyayi aponye ballot, kapena mwina ndale zija zolozana zimene mwina azimayi amanena kuti ineyo mwina so abambo kunyumba amanena ati mukundichititsa manyazi zisiyeni, kapena iyayi mwina ndichititsa manyazi so abambo iwonso akuganizira mbali imeneyoyo. So mwina it's beyond nkhani ya chuma. Athindo akambapo nkhani ya chuma, I think imeneyo ndi nkhani yayikulu kwambiri. Mwinanso ena amakamba nkhani ya maphunziro, imeneyonso ndi nkhani yayikulu kwambiri. Komanso zikuoneka kuti nkhani yokhudza mkatikati mwa zipani, mukuoneka kuti mzipanimo mulibe chidwi chonena kuti amayi azipangano participate. Ndezi kuyambirano kuma primaries, mwinanso apart from ma primaries afotokozapo kunena kuti maudindo umene amagwira mzimayi ndi director of women. Pana kakhala paliso mwayonera kuti abambo atha kukhala director of women, bwezi zopeza kuti abambo akutenganso udindo umene uchawo. So mwina ziyambenso kuunikidwa mzipanimo kunena kuti amayi adzipatsidwanso mphamvu even kukonza ma primaries iko. Amayi akhalena mumakomiti okonza ma primaries iko kuti mwina zinthu ziyambe kuchitika bwino. Ndipite kwa Honorable Minister, Honorable Joyce Chisulo, kuti inuyo munadusa bwanji anzana kuma ndizoponya zokhoma zonsezi, inuyo munasamba pati kuti muduse? Zikomo kwambiri fuso labwino kwambiri. Ineyo ndigwirizane ndi amauluka amene anena nkhani yokhuzana ndi zachuma ndi zina zotero ndi zithu Amalawi kulinji lera ndivomereze, koma ineyo ndidachita mwayi chifukwa choti sindinadutse muzithu ngati zimenezo. Sindifuna ndinene bodza pano. Ine mene ndinayamba ndale kuti ndifuna kuyimira UMP kwathu kumwanza, sikuti ndinganene kuti chimene chinandipangisa kuti ndiwine ndindalama kapena kuti chipani chinandikondera hayi. Ndinanena nkhani yati chikhalidwe chathu kuti sichikondera azimayi. Ine kumwanza West Constituency ndine MP woyamba kukhala wamkazi ozadala azibambo. Komano nditayamba kumagwira ntchito zanga kumapita kumudzi, mafumu akwathu anakhala ndi maganizo onena kuti tiyese kuzimayi. Ndiye ndiyathokoze kwambiri asinjo chief Nthazi asinjo chief Gilbert kuti anagwirizana ngati dera kuti bwanji timuyese mzimayi. Tayesa azibambo koma chitukuko chogwirika sitikuchona timuyese mzimayi. Ndiye ineyo sana ndivotere chifukwa cha ndalama, chifukwa ndinkaenda panjinga ya moto. Ine ndinalibe galimoto pene ndimapanga kampeni. Ndinali mmodzi wa mashado osauka opanda makobi. Koma ndimapita panjinga pomwepo chimene anagwirizana ngati dera nkati tateni timuyese mzimayi. Kodi amene iyu titamuyika pa mpando adzali panjira zotani kwathu kuno tiyese kuzimayi. Nde mindset change ndimene ndikuona ngati kufunikira ndipake ndinatamba kuyamba kuja kuti kantima koma tizimayi sagatere nkamene kwambiri kakutipweteketsa apart from nkhani ya ndalama. Chachiwiri kuchipati kwathu ine ndawina ngati MP wa DPP. Sininganame kuti maprimary anandivuta kwathu tinkapikisana mashado osatchuka opanda mayina ngakhale kuchipani. Nde anangotisiya tinapanga zinthu zobwino bwino. Sininganame kuti chipani chinanditere kapena adali maprimary. Kodi vuto imabwerapo pakhala kuti kuli shadow wina amene ali wotchuka pena kuti ozilingo chipani. Pakakhala no shadow wa dzina amene amenera amauluka ndivomereze zimachita kuoneka. Ine ndimangothokoza Mulungu kuti tonse tinali anobode. Kunali bali yense amene amadziwika, kunali be wa dzina. Nde anangotisiya kuti aleketa wakapange nakasi tinalosadziwika. Koma ukangokhala kuti kuna shadow dzuka amene anenera amauluka zimene zimapangitsa kuti akhale kuti ife tikufuna kale wakuti mene wanenera muja. Nde zimezo zimasokoneza. Koma ineyo sininganame kuti ndidutse mwandifunso kuti ndidutsa bwanji. Ine ndadutsa chifukwa kwathu kudera anapangana kuti tikufuna timwese zimayi. Chimene chinapangitsa kwambiri mafumu akwathu kwa Gilbert ndi kwa Atasha ndi kwa Honorable Patricia Kariati. Akakonda kumanena kuti kwa Kariati timamva kuti kuli zitukuko. Akariati amatchuka, Akariati amatere. Nde ifeso tikufuna Kariati wathu. Nde ndikabayenda misonkhano amapanga kampeni ndi mafumu amati uyu tikufuna adzakhale Kariati wathu. Nimene chifukwa ndinachita mwayi kuti ndinatusapoza kuti. Koma to be honest, azimayi akukuma nadi ndizokhoma ndipo akunena amayi anzagaso ndizoona. Andifoti ulibe ndalama patopa arrangement apanga observation in maprimary kukumakhala zimabausa atu haya la zimabausa zoka paka kumaprimary kodi zimayi bausa ukamulipira chati ndalama ulibe kukubikiranso kuti mwina kwakhala kuti uli ndi abambo abwino akugayire ukaziteka kuti ndalama zonsezo ndizovuta zokha
ena chimene akumakhala kuti mafavorites chimene anenera mucha ngati ulibe udindo kuchipani upangamota ngati ulibe umudzi wa udindo kuchipani ndi kudulidwa mavuto chifukwa palibe akukudziwa so azimayi amakumana ndi mavuto osiyanasiyana koma chimene neyo ndikuona kwambiri chimene chimativuta chokuti muzikati mathumu mwina malamulo sitidapange bwino kuti apanga alaini ndi malamulo amene dziko lili nawo chifukwa panzitsanzo tili ndi lamulo lija timati 40-60 kuti paudindo pakhale 40% amayi 60% azibambo titati mwina ngakhale kuzipani tipanga adopti mapolicies ngati amene aja malamulo ngati amene aja nkunena kuti kuchipaniso tidziti 40% ya amene akuyimira azikhala amayi 60% azibambo mwina azimayi ambiri tikhoza kukhotera kokeka tapezeka kuti tili nawo mu system china chimene chimativuta ndi perception zimene ndikunena chikhalidwe anthu mzimayi akamuna kuti akupanga ndale amangotenga kuti mzimayi ngosalongosoka oyendayenda ndi mmenetu anthu amaganizira amaona ngati kuti ukhale paudindo ndikuti alipo mbambo kuchipaniko amene akuthandiza kuti wiche chiyani nde maganizo satu kaganizidwe kakufunika kasinthe tione kuti kodi ndikufunika kwanji kuti mayi akhale nawo mmodzi opanga malamulo mayi akhale nawo mu decision making process ubwino wake godani mudati muyang'anenso chita ovota panopa ambiri ndife amayi amene talembetsa koma mupezeka tisafuna ifeyo chisagoneka kachino kuti azimayi tipange za azimayi tatopa zoti azibambo muzitikhomerera nkugwirizana ngati azimayi mupezeka kuti ngakhale ma MP ambiri amene akhala azimayi ku parliament kuchi titafunanso tikhozoyimitsa president wathu wamkazi tifuna tilipo ambiri amene talembetsa azimayi kuti tonse tikoverera wamkazi imeneyo koma chimene chimativuta timene tikamba nthawi ina kuti nchifanyana azimayi samavuta nawo okhaokha koma wafuna ndipite kwa Ernest Tindwa yes atindwa yes nimati ndirowepo alowani ani mafuna makamaka ndiyankhulepo kapena ndikusenza manga pankhani imene anena olemekezeka Mauruka ndizo nadi kuti azimayi amakumana ndizokhoma makamaka muchipanimo koma anosiya azimayi okha zipani zathu tipomereze zili ndi vuto yaka yopanga ndondomeko ya maprimary zili ndi vuto nde mavuto amene amakumana kumene amachitika kumene koko si amene ndi azimayi okha ngakhale vamuna inuyo makhala mukumva mu manyuzi mu ma social media umu mmene zisankho zachipulula ma primaries akuyendera sikuti zikutengera kuti kuli mzimayi kapena kuli mbambo zipani zathu zili ndi vuto nkhani yayikulu ndiona kuti pali ena amene muchipanimo amakhala ndi mphamvu ndi amafuna anthu awo makamaka amene ali ndi maudindo amakhala kuti ali ndi advantage ndi pamene pakuvutira ndi vuto lina ndi zipani zathu ndondomeko zeni palibe china chimene mwina situnikira kwambiri ndi malamulo oyendesera zisankho adziko ino malamulo amene timayendesera zisankho adziko atimati ndi candidate centered tikamati candidate centered ndikunena kuti candidate paiye yekha achite zotheka kuti awine zisankho kuyambira kuma primaries mpaka pamene muzipikisana ndi zipani zina ni candidate imene amatenga mphamvu that's why timanena kuti candidate centered kuyena kusonyeza kuti yemweyo apeze makhobiri achite kampeni yaiye achite kampeni apeze zofunikira zonse kusiyana ndi ijamati party list imene anzatu maiko ina amagwirisa ntchito yemwe chikuti candidate iwe wekha ndi amene umachita kampeni ayi chipani chimapasula mpata kuti pamene mavota amene mupeze pankhani ya ma MP amene mupezewo kamapita 20% dziko lonse lapansi muzasankha anthu kuti akwanise nambala yanuyo kesi zitengera kuti kuli ngani chifukwa malamulo amene tinayo pamenepa amene tinayo panopa amafuna kuti chipani chiikepo the strongest candidate chipani chimafuna manambala ku parliament nde chipani chimafuna chiikepo the strongest candidate the strongest candidate kawiri amene ali makhobiri nde amakhobiriwo ambiri ali ndi vamuna ndino ndipo vuta kuti azimayi ambiri akapezeka kunyumba ya malamulo chifukwa mujanalira malamulo athu ndi candidate centered chipani sichitengapo gawo kwenikweni ndiweweka but chifukwa chimene chopota azimayi chikhalidwe chathu chili against them chuma alibe ma perception amene anena ma honorable they are against them amapezeka kuti they are not the strongest candidates mu ma constituency ambiri nde amene amakhala kuti ma strongest candidates amakhala vamuna ndechiwerengere ichi ngakhale tinene kuti 50-50 ngati malamulo oyendesera zisankho kupita kunyumba ya malamulo kapena mkansala osankhira
aphungu kapena makansala sitisintha manambala sangakwere chifukwa pali disadvantages ambiri amene amakumana ndi azimayi ena they are common both men and women koma ena they are specific for women chachikulu njoda kuti namba ya azimayi othekera ndiyochepa chifukwa cha sukulu kuku ndikochepa koma sikuti manambala pamenewo palibe tikoza kuwapeza tafuna tilati azimayi 50 even 60% parliament tikoza kuwapeza azimayi komano mjananenera nguja candidate centered approach itipwetekesa when yemene ipwetekisa azimayi yaona bombali imeneyo candidate centered approach kumaiko ndibalize kumaiko kumene kumaendera candidate centered manamba ndosika kani ndotukuka Ulaya kushani kuyuke kumene manamba azimayi ndosika kushani ndi amuri koma ku Rwanda pomwe amaendera party list ndi South Africa mona kuti manamba ngochuruka ndeno nkhali ile yomutione tutunikire malamulo osankhira anthu kuti akhale kansala kapena waphungu ndi zimene zithandize chabwino ayi tathokoza kwambiri ndipereke mwayi kwa anzathu a technical kuti loweseso pa line Honorable Joyce Chisulo faoneka kuti nambala yawo yachokapo pamene akupanga zimenezo tingowakumbutsa onse amene akuonera programu iyi pa Times 360 Malawi pa samba la mchezo la Facebook komanso amene mukutimvesera pa ma frequency athu 88.8 MHz komanso 89.0 MHz kuti programu imeneyo ya kulinji ikufikani ku wireless number 1 wireless ya Times ndipo programu imeneyi akutipasira ndi mabungwe ya Oxfam, OREC komanso Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku EU ndi Embassy ya Iceland ndipo maganizo amene akukambidwa mpulogalamu iyi ndi maganizo aife amene tikuyankhula muno osati maganizo amabungwe amenewa. Innocent Mphongolo, your comment. Ndimafende ni kuti tukamba nkhani zosiyana zonse zikuoneka kuti mwina amayi disadvantaged achina chimene mafandi one mwina akuzoti yankha kwa azimayi makamaka achitsula amene pakadali pano ali parliament kuti pali ndondomeko zotani zimene amayi wanso amapanga to groom azimayi ena kunena kuti achotse mantha because pena ndi nkhani yongochita mantha unena kuti ife mwina zandale zisilingapange mena fotokozera iwo anaenda moyera amauluka nakumande experience ena so kwina kumande experience ina komano pena pamakhala kantima kachoti nzimayi kungoti anyamuke iyeyo akunena kuti ine ndalimba mtima ndifuna ndipange ndale pamaoneka ngati povuta pena zimaoneka ngati amayi akadutsa iwo apita nyumba ya malamulo kapena zawo zatheka basi bora zanga zatheka kuliso amayi ena amene ali ndi chidwi amapanga zotani kuti afikira amayi amene aja awalimbikitse apange build kunena kuti nawonso adzathe kulimba mtima kulowa mu moto umenewo. Ndipite kwa Honorable Joyce Chisulo kuti kodi inuyo mwakhala 6 years mu parliament mwaikapo dongosolo lotani kapena lamulo lonse lofuna kuthandiza ndi kuteteza chidwi cha amayi kutengapo gawo pandale tati yankhani ngatinso mwalephera munena kuti asizinatheke madya allowance. Ndiwo bwabiri inde ndithokoze chifukwa cha kusolani ku parliament tili ndi committee kumayichula kuti parliamentary women caucus imene zimayi wina aliyense amene ali MP amakhalamo posayang'anira chipani kumene kuja timakhala ndi maprogramu amene timalimbikitsana wina ndi nzake komanso timatha kupita ma constituency kuyendera na ma constituency kukaonetsetsa kuti tikumpanga support zimayi nzathu maprogramu ena amene timapanga tithokoze mabungwe ngati Oxfam komanso kula UN Women ena akwate na OREC kuti amakhala ndi maprogramu osiyana amene amatithandizira ife ngati amayi ku parliament kuti titose utuluka ukathandiza ena mwachisanzo ndithokoze kwambiri Oxfam ndikumbukira mwezi watha komanso next week tikhatili kuizuzu napita kokale koyamba tikumakumana ndi amene akufuna kuyimira kukhala ma MP ngati mene alili mayi mauluka tikumaka kumana nawo tialimbikitse tauze ma experience athu angatani kuti achite bwino kumene kuja tumakakhala ngati ndithu kachipita komaka kumene tumakauzana kuti amayi izi zimene tikuyenera tipange kuti tichite bwino kapena izi tisapange chifukwa ziliponso zina zimene azimayi zimatikanika kuti zichipititse patsogolo chifukwa nungatokha kuti nachite bwino pena pake mwachisanzo kulowerera nawo mwina mukampeni yonyozana ifeyo timalimbikisa ine personally nimanena kuti kanena ni chitukuko kuti kudera mudzapanga chani mapanga chani anthu ayembekezere zotani koma osati mwina kulowa nawo muzogula mabausa tikamenye anthu ayi titere tikatukwane kusonkhana zimene ngati zimene zozo ndi zimene timalimbikitsana
apart from anzathu akusamana kuti bigisa kuti tigire mwina athu ngati amene tikuyanga naso kuti ma-MP amene alipo parliament tikulakala ka 40 yaja abwererenso ku parliament keda kono tiwonjezere gulu la mauluka kuti tifike no pa 50 paja ndeti tithokozenso kuti Oxfam ikumakhaso ndi maprogram imene ikumayenda mmaconstituency mazimayi ndo ifeyonso tikumayenderana sitiyang'ana chipani ina ndikhozopita kwa napitako kwaona bojolobala a-UDF tinakapangako zimenezo kwali bigisa napitako kwa aonabo Victoria Kingston ya DPP tinakalimbikitsaso kumene kuja kuti tipange choti anthu mutalimbikira nditamvoteni zimayi koma ikumafunika kuti izikhala ndi cholosa ndikujanganena kuti azimayi ambiri at least ayesesa ndi chimene tija tikumauza nditoneni pabwera sukulu apo anayesesa ndi CDF izimayi wakupangirani chakuti choncho ndi sitinangokhala tikupanga maprogramu osiyanasiyana ndithu koma mafunso bwino kuti mwina azimayi namangokhala amankha alimbikitse bandi limatinda apedze ineyo personally as mentored anthu angapo mwachitsanzo kuti mafuse ameya amzinda wa Lilongwe councillor Esther Sagawa akuzani kuti Joyce is my mentor tili limodzi mu program ina yake imene timapanga kunjaku komanso malayi muno imene timawalimbikitsa kuti utere apo tapanga chonse zikhala bwino so ndimatindi peponso mwina azimayi anzanga komanso ama-MP amene tili ku sitting parliament ndikudziwa ndithu angapo amapanga za mentorship kuwapanga mentor athu ena kuti awatakala ku parliament kapena awatakhala fasa zikhala bwino so sitikangokhala tikuyesesa ndi mwina sitingakhale tonse zifukwa zovuta zosiyanasiyana koma ambiri timayesesa kupanga mentor athu ena ku Blantyre yako tsiku lina ndimaoneranso kunabwera mayi Jolobala amapangaso ku Mount Sochiko naona kunala Aganda kunala na Vitsa kunalika ena mayi ndani amapangaso chimodzimodzi ngati imene timapangire tinakapangireso ku Mzuzu kwalimbikitsa amene akufuna abwerenso ku parliament so mwachidule sitinangokhala tikuyesesa kuti azimayi anzathu abwere chifukwa timakhulupirira kuti tikashungana ku parliament kuti amayi zitikomera chifukwa mmene ndananena muja ineyo ndimaona kuti azimayi timakhala kwambiri ndimantha kuti anthu anandisankha kumudzi ndikapanda kwaniritsa adzambo ndichosa mayi usinzopezapo ndo timakalimbikira ndi ndalama zimene zachitukuko zimabwera ku council kuyenetsetsa kuti tikupanga implement ndikachulukana azimayi ine ndimaona ngati Malawi akhuzaolozeka kwambiri tikhalamo chifukwa cha amayi so sitinangokhala sitingachita chilichonse mwina pena tikuletsera koma ine ndimakhala open aliyese amene akufuna palambiri amene ndapangako ndapasa kwandivaisa amandipeza ku parliament kodi Joyce kuti ukhala pona ndeni mauza mukatere takumvana honorable tipite kwa mayi Mauluka inuyo ngati aspirant munthu amene mufuna kuti mukalowe nyumba ya malamulo tafotokozani chifukwa mabungwe ndi tonsefe ngati dziko tikumakamba zokuti azimayi talimbikitsa azimayi tapase mwayi koma mwina we are not too sure pa chithandizo chimene inuyo mungafune kodi chithandizo chimene mukufuna inu ndi chotani tikamakamba za chithandizo nena chithandizo chimene mungachifune kuchokera kwa bambo ku nyumba chithandizo ngati aliko chithandizo chimene mungachifune kuchokera ku mafumu kapena kuti asogoleri akudera chithandizo chimene mungachifune kuchokera ku mabungwe chithandizo chimene mungachifune ngakhale ku media kumene kodi chithandizo chimene antikakamba zimene situngokamba za inu mayi Mauluka koma mukuyimirira onse azimayi amene ali ndi chidwi chofuna kupikisana nawo pa 16 September 2025 koma mwina kukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana kuphatikizapo iwo amene ali mzipani afunika chithandizo chotani mayi Mauluka zikoma kwambiri Mr. Chunga chinthu choyamba ndichokuti ndiyamikire kwambiri chifukwa mwambiri Honorable Chitsulo adutsamo ndikungosirira chinthu chimodzi chimene anena Machitsulo kuti iwowo adalibe koma amatoyenda panjinga ya moto anthu ndikumvetsa amatakuta kulibe kwathu ndi madera mwambiri azibambo like in our case we are 3 women and 8 men anayenda ma 4x4 kumbuyo kukuli malori anthu asazowera kuona zimene zichani kuona mafumu sumangopita kagogoda pakhomo kunena kuti ayi ndifuna ndichite sonkhano umene ukhale pasi ndi mafumu azikoma kwambiri ayi ukutere kena kati iwe kupita ukati ayi timatiti onewa anthu 2000 akubwera zibambo apereka 2000 kwa fumu ina iliyonse so ndikuyambira pamene popo kuti financially in most areas and most constituencies tikuyenera ndrama and zimene mwanena kale kuti timafunika ndithu ndayankhula ngati ulizimayo kuti ndili pabanja ndimafunika kuti abambo achite china chake andithandize I will talk
in a personal experience, 2019, abambo wangu anali very able because anali panchito pano is retired. So zimene ndipo yambira kuti yambe ukamba nkhani. Chinthu chimene chimavuta mzibambo mukhozomona kuti akubwera kudisha ma 20,000 ma 20,000 akuti anthu ma primary zamathalanda 50,000 kupita pakhomo kumakapasa ma 50,000 usiku pa makomo. Ifeyo timalephera. Koma anachoti ndinene tsiku la lero nachi mzibambo. Amatopanga chimene just like now I live in my own house with my husband and our children. Atakhala ta munanga kuyimira ndale akozogulitsa nyumba iyi. Amayi khalani yake. Ina ndupite constituency ndukabweza soto. Ndiye ndalama tiribe bwanji tigulitsa nyumba iyi tikakhala kwakuti kuja ndinawinda. Nditadzagula nyumba iyi. Ola kuti atana abambo akanena umangona chabwino dadi bola munene kuti tidzagula ate inaone lolo siningauza munanga kuti dadi waje tigulitse nyumba mati adindu azija kapena mukupempha ndi njira yopemphera amauluka ali mmadzi anena kala adindu azija kuti councilor ifeyo zinavuta Kuporoza tisadayambe. Kuporoza ndikupata mistere before we can even go into what we want. Chimchachi bwiri. Mafusori kwa athandizike bwanja azimayi. Yes. Ndipite kwa azimayi anzanga. Amene ali mzipani koma avulala, kapena akuvulala, kapena akuyesetsa. Zipani zithandizema azimayi zakuwanzera. Ine nthawi imene ndikavutika ndinapita 3 times. So after 6 months, ndipo ndinachitotenga mafumu, kutenga maedeti, kukagwada. There was nobody to listen to me. No ear was ready to listen to me. It was such a frustrating situation. Not nango kweza manjango ndi nkazapita parliament ndizapita ngati independent. Kina kimena mwanena ndichokuti kodi mabungu atithandize bwanji. 2019 tinali ndi ndrama zimene zikamambeka zambi. Without wanting to look like kapena ndikunyoze sanchito imene mabungu adagwira amatitenga pito training. Ndipo tinapita ma training apa ina anatiuza ngati facilitator kwambiri chisandinali chakumana ndi ichichi kuti ndikali ndikusanza ngoti asagive chikwachoda akumana ndi ndiye amanditenga amatichitisa training koma resources on the ground mabungu atitopanga understand kuti training cannot training inatithandiza kwambiri ndizoona sikanga tifajola balana zatithandiza anatisha nazatithandiza atawatenga pamu kunali so and the 3 women and 4 anazatithandiza very helpful point koma that's nothing why background bakufunika cash bakufunika resources kuti sala atithandiza mabwana 2019 kuti atindrama zota akamazichiwa mati komatithandizika koma ndikuzeni pano poela nandi amatisha 20 panasa 3 days to voting muntu uli ndi ati 60,000 anati basabalisha kuti 3 days to voting zaluka yasaluzikazi ngati nditama sama unit you ask tinaona ngati koma mabungu yawo hasese tikulalelo olo timene zona Oxfam tiyamikile ndoleke ngati ndapita training ine ndikamodzi basi ndapita ku training malasana ndisazotsekula maso Oxfam koma ndisakadamo vati ndoti anzathu ngati mmene alili honorable Chitsulo akhala akuachita take through kuti tiathandiza akalekala aenda nawo sawasiya kwagulira chinthu akagulira zovala kwatazao ife amene tikubwera umene yake to suspend the number amathandiza azathu amakambesi sokuti kapena zangovuta ndi ndama zosachepa it was a good thing koma isasa ndimafuna zithandizika motero ndinapita kwa director Oxfam mukalirira laitesera kena kake zovuta ndalama mwa iwe koma isikuona kuti tikuverewe alright basta training manager ndinapita pa ground tili masongombo we have nothing ife engase tikulipika muli masojani masongombo chabwino masongombo achinga ine I personally ndikupita pa ground olo ndibe ndrama ndikulimbikira because I know zintchito zanga ndakhala 11 years ndibelalanga ndikwamanyanga koma ndakhala 11 years on the ground ndikula ntchito zina zachifundo so people know me through that koma unakhala kuti munthu wangotulukira ati kuli chisankho lero ndiye masukutulukira akaliza wisiro ya June forget about it china chimene ndifuna ndiyankhule ndichonena kuti azimayi amene ali mu mjipani akutalira anthu amene kutsogolo ndi azibambo ambiriwo ndi azibambo kweza we like it or not amene atinda ndikusana chatira kanthu ya ndi azibambo akuyenera kuti akhale nawo mtima oshoka mbuye ndikuona mzimayi kuti naye sangati nalandala azibambo amatipondeza panopo kunena za 103 against 44 women nzopesana yachisoni because we are talking of you know 93 yo pali 149 azibambo 44 azimayi Tilipo 40
Hata alipo 40 azimayi. For the women, you know? For the women. So look at 153 men, these 40 women. And look, the demarcation of Malire and of situation. Now we manage, it was a chance for the front runners to see that this is now the chance to slot in women. What you should have done is the full certificate. We didn't do 193 men, Americanese, as you remember, Rila. Parliament stand that who can judge they should make a terrify airport and the blog or see shut up. How we front runners are another food is that 20 more by 23 more that we are adding. Now we are blocking 3 for women already. Because it is 193 women to compete. Chabwino mai mauluka ndikuimisa nifotile ndi ntolankhani amene ali pansika ku Machinga. Blessings Tambala, ukundimva Blessings? Blessings, ukundimva Blessings? Sindudziwa ngati Blessings akundimva. Blessings Tambala ku Machinga akhale akucheza ndi Amalawi. Blessings ukundimva? Hello? Kangati watalikira Blessings mafuna kuti acheze ndi Amalawi. Ndikupaseni mwayi omaliza chifukwa cha nthawi iti ndi 5 minutes to go. Each one of you 1 minute. Tiyambe ndi honorable takwangulani ndi 1 minute yanu. Ndimafuna ndinene izi. Choyamba ndithokoze azimayi ndapemphe kuti akhale ndi confidence ngati mmene alili nayo mayi mauluka. Akuyankhula ndi mphamvu, anapita ndi mphamvu, ndikudziwa kuti akwaniritsa, ndikufuneni zabwino zonse. Ndikhale ndi confidence osamaziderera. Kuziderera ndikumene kumatipangisa kubwerera mbuyo. 2 amene amapanga sachisankho registrar amene za political parties register political parties kazilimo kamulibe aonetsetse kuti zipani zizipangaso comply ndi malamulo ena amene dziko lili nawo ngati ma 4060 aja. Ngati chipani sichikwanisa 4060 maudindo wake imeneyo zikhala issue. Chifukwa kadero kuti zikhala bwino representation igenda bwino. Nditokoze zipani zina ngati chabawe congress chimene chidati kukhala president wa mamuna deputy Nzimayi wina so Nzimayi. Zimene zitati tizipanga choncho kumakhala maudindo ma key positions ena akazimayi azitenga ndekuti zitithandiza. China ndimati ndipemphe mabungwe amene akutithandiza akuswa ndanzawo talimbikirani. Ine nkhani simaworkshop wokha komanso pa ground imene animera. China ndapempha mabungwe ena ngati nice taunikire na Malawi. Kodi MP chikake ndiyotani. Tufuna tivotere munthu otani masamba kubwera. Tisavotere munthu amene akungopereka ndalama. Tivotere munthu amene tikuona kuti watibweresera chitukuko ndi pabweretsa chitukuko. Ine ndiumanena kuti ulendo uno povota tikayambe pa president. Kodi president uyu watibweresera chani? Wasitha pati ndi pati. Uyu anapanga chani? Decision ndikayipanga otengera performance. 2 tiyangane ma MP ukudera kumbali ya chipatala za umoyo kapena za maphunziro watipangira chani? Tikuona kuti wachita bwino. Tikavotera pati khasa chimodzimodzi. Tifuna ndi makhulu kuti ndale sitija tisamawe kwambiri muzipani kusiya chitukuko. Tiziyang'ananso mbali ya zitukuko. Ndi anthu aja azikhala ndi choice yabwino ya anthu chifukwa ziyakana chinthu dera amene likutukukira. Koma kwambiri panopa zimativuta pati mangobe zoti MP atigulira maboko samaliro MP atithandiza mwakuti MP atipatsa ndalama tikapita kusonkhano ndisaketo zikumati zoti umasiya amayi amene akanatha kutithandiza nkumatenga abambo amene angotipatsa ndalama lero akawabopa muja CDF makanika kuti ayilondoloze chakuti amangotibera chifukwa choti chani chifukwa choti nakuti ife tidaya cha ndalama kusiya kupanga zinthu zoti dziko lithandizike. Ndikwafunira azimayi anzaga onse zabwino zonse chisankho cha ulendo uno opanga decide ndife tipo ambiri tikavote mwanzeru tivotere chitukuko osati zipani kapena amene atipatsa ndalama zambiri komanso tisakapange ndewu simangotikhale ndi chisankho cha mtendere. Honorable Minister Deputy Minister of Local Government Unity and Culture komanso MP wa Mwanza West Honorable Joyce Chisulo ndathokoza kwambiri. Ernest Tindwa 30 seconds tango sanzikani. 30 seconds. Okay. Nthawi tu yathu. Yes. Lero ndizazi mai iniota mongo gweramu. Tinu. Bayana ukutaka kuoneleza ndani na unongeka. Masiko kuti wine ma primary ni drama. Ya simple as that. Azima yambiri makobiri alibe. Unfortunately mabungu esangapereke cash. Vuto ndibelelo China zipani zatu ai nditu muri mavuto ya organization muri mavuto ma primary sakuyenda bwino oropangono sakuyenda bwino. China policy ya azimai just like the youth alibe. Koma more importantly in my view lwena kuti ngatufuna kuti namba isinthe azimai ikwere isinthe malamulo
tipeleke malamulo pamene zipani zikakhale tishuti kuti zikepo azimayi ambiri pakati panopa zipani zilibe chiwi chifukwa choti nakuti amafuna kuti aike strongest candidate ndeno funso tandolina kuti nanga tikayika azimayi akachuluka phindu lake ndi chani pakufunika kuti tichite kafukufuku tichite kompeya kumene kuli azimayi kumene kuli amuna ma constituency kumene kukhala ngati kukuyenda bwino ndikutiko tikakhala ndi evidence imeneyo inuyo msatipangire kafukufuku izakhala kuti ndi yamphamvu ndipo muzaona kuti kwa azimayi kudzakhala kuli kwambiri ndipo kufunika kafukufuku nditi kuti tikhale ndi hard evidence so that advocacy yathu yochulukisa namba ya azimayi izikhala evidence based. Without that mwina a case yake kapena argument yake ikuzokhala wiki chabwino ayi zikomo kwambiri alendo athu amene tinali nawo naye Ernest Tindwa political scientist kaswiri pa nkhani za ndale komanso tinali ndi mayi Luce Mauluka amene afuna kuyimira ndithu ku Nchewu komanso tinali ndi mtolankhani wathu Blessings Tambala amene wakanika kuti akhale nafe mpulogalamu iyi mu studio muno nali ndi Innocent Mphongolo mpaka na mawa pamene tabwereso ndi program ina ine Bayana Chunga ndikuti Amalawi takhalani ndi siku lopambana. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usauga kulilabe nanga osolora ledesti ya odija yenda manji ndikangani zonyadisa sikulijani kumboro bagani kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka paji ndakahata mziredio kuburijani kulinji ndikudalira inu Oguliji